Tá rialtas na Éirinn gur bhaintear na tíre a dtuairimí a riint leo faoin gcóras oideachais in Éirinn, mar chuid dá dogra an Comhrá Náisiúnta Éirinn oideachas. Tá daltaí Scéal i gCla4 páirt sa gcóras sin, agus neart smaointe acu faoi chóras oideachais na Éirinn. Is stólamtá an chóras oideachais anna bha mar tá soccer, scéal agus rudaí beag mar sin. Bhálam fála níos mó faoi ólaíocht. Bhálam níos mó spórt mar líorthó lábha chuna dhéanamh ar scóil. Bhálam olann is a fálam mar is tóin be méid dul nuair beag mé mór. Is tólam go ceart dúna fanach san man scóil níos fuide mar uphlíonn sais mar bí méid san ban scáil. Pléifar na smaointe a bhail ófar ag Convention Náisiúnta Éirinn oideachais níos déanaí sa mbliain. By grúpi difriúla ag teachtar a chéile ag an convention agus cean den a rudaí is mú a chur an áthas orm ná gur gasúr cothóg le 8 mbliana d'aois ag an convention agus by siad ar éon chéim le daoine fásta ag tuairt moltaí agus dtuairimí maidir le todhchaí an oideachas. Tá an chóras seo oscailte de chá go deireadh feabhra, agus moltar de scolanna a gcóráte héana bheith acu faoina bailí ar féidir feabhas a chur ar an gcóras oideachais in Éirinn. Conor Nuacht Cúla4, Scéal, dhaoine, chúis.